Þann 1. mars á þessu ári fylgdust við með því þegar fyrsta skóflustungan að nýju hverfi í Hörgársveit var tekin. Nú 7 mánuðum seinna þetta nýja hverfi farið að taka á sig nokkuð góða mynd. Húsin rísa hratt og stefnan sett á fyrstu íbúar flytið þangað inn fyrir áramót. Í fyrsta áfangi þetta 13 lóðir með fyrir svona 50 íbúðir cirka. Og síðan hefur við ákveðið að vinda okkur strax í hönnun á öðrum áfanga sem svona svipað. Þannig að við erum að tala hér í Reynihlíð og Víðihlíð sem þessar götur hér að verði svona 100 íbúðir þegar þetta verður fullbyggt. Og hvernig, þetta nú mikil fjölgun og hlutfallslega mikil fjölgun hérna í Hörgársveit. Hvernig sveitarfélagið tilbúið til að taka á móti þessari fjölgun? Við erum bara þokkalega vel tilbúin í það. Skólinn okkar rúmar alveg þokkalega það sem verður viðbót. Við þurfum ekki að fara í viðbyggingar þar, en einhverja lagfæringar auðvitað þurfum við að gera, en við erum tilbúin að taka við fleiri nemendur þar inn. Nú, leikskólinn hins vegar, hann fullsetinn, þó svo að við höfum bætt við tölvöru húsnæði núna á þessu ári, en við förum strax á næsta ári í næstu viðbyggingu, þannig að við verðum tilbúin að taka þar við líka börnum í leikskóla. Þannig að við erum ágætlega sett með innviði til þess að taka við þessari fjölgun. Já, jarðveginn þarf að undirbúa vel áður en hægt að ráðast í framkvæmdir og uppbyggingu. Það ekki nóg að sú jarðvegsvinna sé einungis unnin inn á byggingasvæðinu sjálfu, heldur teygir hún anga sína út í samfélagið allt, svo það í mörg horn að líta. Já, það vissulega, en ég hef nú líka sagt að þegar við fórum á stað með þetta hverfi hér að það var það góða að við vorum búin að undirbúa okkur töluvert vel. Þetta var búið að taka nokkur ár. Við vorum búin að vinna góða undirbúningsvinnu, til dæmis varðandi fráveitumálin sem voru alls ekkert í lagi hérna hjá okkur. Við sömdum við Norðurorku þau mál, fengum þar mjög sterkan aðila með okkur sem sérfræðir í þeim málum og við vorum búin að leysa kannski vandamálin áður en kannski komið að því beint og vorum búin að undirbúa þetta ágætlega. Hvernig gengur að selja þessar fyrstu íbúðir sem að rísa hérna núna? Já, það búið að selja af þessum 12 sem hér að rísa í þessum parhúsum, það búið að selja 10. Þannig að það nú bara nokkuð gott hlutfall og síðan að koma hér raðhús sem verður byggt mun rísa núna á næstu dögum hérna í október og þar að sem mér skilst búið að selja helminginn af þeim 6 íbúðum sem þá verða komin á markaðinn. Nú ég reikna með að á næsta ári þá bætist við allavega 12 raðhúsaíbúðir og vonandi 6 íbúðir í fjölbýlishúsi líka sem hefur verið byrjað á hér. Þannig að það er bara góður gangur í þessu og þessu hefur verið geysilega vel tekið. En samsetningin á hverfinu, þetta ekki bara einhver ákveðin típa af húsum, þetta alls konar stærðir af íbúðum? Já, hérna í Skógahlíðinni sem hluti af þessu hverfi, sem eldri hlutin af hverfinu, að þar fyrst og fremst einbýlishús og nær eingöngu. Og hins vegar hér þá verður þetta blandað saman, raðhúsum, parhúsum og fjölbýlishúsum. Svona smærri fjölbýlishúsum, kannski 6 til 8 íbúðir í hverju húsi eða eitthvað svoleiðis. Og þetta verktaki hérna á svæðinu, þetta eru einingar íslenskar og hver teiknar húsin? Þessi hús hér teiknaði hann Steinmar og þetta verktaki hér sem hérna á svæðinu sem byggir þetta og einingarnar koma úr Borgarnesi á þessum íbúðum. Og síðan eru verktakar sem hér á svæðinu líka sem að byggja bæði hérna raðhúsin og fjölbýlishúsin. Það verktaki sem hérna staðsettur í sveitarfélaginu sem að byggja fjölbýlishúsin og verktaki hérna innan á Akureyri sem að fara að byggja þessi raðhús. Snorri, við horfum fram á veginn hérna í Hörgársveit. Hvernig líta næstu árin út? Nú við auðvitað sjáum fram á töluvert mikla íbúafjölgun. Og það náttúrulega kannski fyrst og fremst hér en það reyndar víðar í sveitarfélaginu. Nú það hefur verið töluvert fjölgun. Okkur fjölgaði núna á síðustu 18 mánuðum hefur verið fjölgað 45 íbúa sem 8% fjölgun sem auðvitað töluvert umfram landsmeðaltal. Og við sjáum hér á allra næstu árum fjölgun hér í þessu hverfi. Nú fullbyggt hverfi hér með ca. 90 til 100 íbúðum einhverjir 300 íbúar eitthvað svoleiðis. Við erum 627 í dag, þannig að við verðum þá, ef þetta gengur allt eftir, komin yfir 900 íbúa innan mjög fárra ára. Það glæsileg fjölgun. Það mikil fjölgun og við stefnum á það bara. Og erum bara að setja okkur í þær stellingar að geta tekið við því.